Okay, שלום, מ'האלט דא רמ ח, סעיף ג'. So, איינע פון די זאכן וואס מ'האט גערעדט דא איז אז to go on a cruise on שבת. איז מ'האט געהאט גערעדט אז לצורך מצוה קען מען גיין אפילו ערב שבת, if someone has to go on a boat ערב שבת, און ער זאל אפמאכן א תנאי אז ער פארט נישט אז מ'זאל זיך אפשטעלן אין שבת. נאך האבן מיר געהאט געזען די דין וועגן איינער וואס גייט סתם, he wants to have fun, ער וויל גיין tour ן, אדער ער וויל נישט קיין, עפעס איז נישט קיין מצוה, איז געשטאנען אז ער דארף גיין פאר דריי טעג פאר שבת, ער קען נישט גיין די לעצטע דריי טעג, וועגן א lot of חששות, חששות אז מען גייט דארפן מחלל שבת זיין, אדער חששות אז מען וועט ווערן nauseous, אדער ווערן צעשאקלט און אלע זאכן, מען וועט נישט קענען קיין עונג שבת, אזא דין איז דא. האט מען נעכטן אויסגעפירט אז אסאך האלטן, אזוי שטייט אין די יעבץ און די אסאך אחרונים לערנען אז היינט איז זיכער דא אזוי, אז our cruise איז usually better ווייל ס'איז שוין א מסודר'דיגע boat און מ'ווערט נישט אזוי צושאקלט ווי אמאל, איז ממילא איז עס דומה צו ס'איז בייז איז געשטאנען אז א מענטש גייט אין געוויסע וואסערן וואס איז רואיג, איז לכאורה if you go on a huge boat, אסאך פון זיי זענען כ'ווייס האבן ten floors און ס'איז ריזיג ריזיג, און כמעט דו פילסט נישט גארנישט, איז עס זיין מותר. אזוי איז דא אסאך וואס נעמען אזוי, הא? אה, sorry. דא? יא, מער. Okay, שכוח. איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'מעג. יעצט איז גאר נוגע נאך א זאך, וואס דאס האב איך געהערט אז ס'דא אסאך וואס גייען היינט on tours, there's a lot of tour, מענטשן גייען מער אויף tours ווי אמאל, און I heard from ר' שמחה שטראלי האט ער געזאגט אזוי א שאלה, ער האט א שאלה וואס זאל זיין אז א מענטש גייט אויף אזא cruise on שבת, ער פארט ארויס נארמאל, אבער די פראבלעם איז אז ער וויל אראפגיין פון די boat, די boat keeps on making stops, יא, איז ער וויל אראפגיין פון די boat אין שבת צו ער מעג צו מעג נישט, און דאס וועט ווערן געבויט בעצם פון דעם קומענדיגע סעיף. גייט שטיין דא אזוי, היכן מותר להפליג מערב שבת, איז דא אין די סעיף גייט דן זיין צוויי זאכן, ס'איז דא איינע פון די פראבלעמען פון ארויפגיין אויפן boat אין שבת, איז אז מ'טאר נישט ארויפגיין אויף א boat אין שבת, איך האב מורא א גזירה אז מ'וועט גיין מאכן א קליינע boat פון חבית של שייטין אזא קליינע boat וואס מ'וועט זיך מאכן, איז דא א איסור צו שווימען אויף דעם אלס דעם פראבלעם, עס איז די זעלבע זאך צו גיין אויף א boat איז דא די פראבלעם, איך האב מורא אז איך לאז גיין אויף א boat זעט עס אויס ווי דו גייסט שווימען, וועסטו מאכן די boat, דאס איז איין פראבלעם וואס קען זיין, און נאכדעם וואס מ'דארף אייביג דן זיין איז וועגן איסור וועגן תחומין. און אזוי האבן שוין אויסגעשמועסט אז תחומין העכער פון צען טפחים ווערט קיינמאל נישט קיין פראבלעם פון תחומין, נאר אויב דו ביסט אויף א פלאץ וואו ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, און usually these cruise boats איז usually touch קומט קיינמאל נישט אן אויף א פלאץ וואו ס'איז ווייניגער ווי צען, ווייל זייער גרויס די scale is gonna ruin the whole boat, so זיי געווענליך זענען זיי ווייט, געווענליך דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם. און ווען מיר לאמיר זעהן אויב איינער האט א שאלה אז ער וויל אראפ גיין אדער ארויף גיין אויף שבת וועט ער דארפן דן זיין איסור תחומין אייביג. זאגט דער הייליגער מחבר איך קען נישט אראפגיין שבת. כ'מיין מען קען נישט אראפגיין שבת פון די boat, אמת? אין די boat אליין וועט מען יא קענען. אין די boat, אין די boat קענסטו ארומגיין אבער אראפגיין פון די boat. אראפ יא, דאס איז יא. דאס איז גאנצע שאלות. היכי דמותר להפליג מערב שבת ווען ער מעג ווען ער מעג גיין ערב שבת, א פאל ווי ס'איז מותר. let's say איך ווייס לצורך מצוה אדער whatever די פאל איז געווען, אם נכנס בספינה מערב שבת, וקנה בה שביתה, ער האט זיך קונה געווען דאס איז זיין פלאץ, אף על פי שמפלגת בשבת מותר, אפילו עס גייט ארויס אין שבת איז אויך מותר, והוא שלא יצא מהספינה מערב מהספינה מעת שקנה שביתה, ער איז געווען דארט א גאנצע בין השמשות, ער איז געווען פון ערב שבת ביז נאכט. און די רב שמועסט אויס שולחן ערוך הרב אז עס מיינט טאקע א גאנצע בין השמשות, ווייל א גאנצע בין השמשות איז די צייט ווען ס'ווערט. טאמער די cruise פארט ארויס אין שבת, שבת פארמיטאג, מעג ער ארויפגיין פרייטאג. ער דארף דארט זיין ביז ביז שבת. זיין קונה קונה שביתה זיין אויפן שיף שבת. יא. אבער דעמאלטס מעג ער אפשר יא אראפגיין. מ'וועט שוין זען, גייט גייט שוין אויסשמועסן ווען די אראפגיין, אזוי גוט די שאלה. ויש אומרים. ואפילו יצא מהספינה, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'ווערט נאכט, מעג מען ארויס, מעג מען ארויס, יצא מהספינה שרי, צוריק ארויף צו גיין אויפן boat. אבער ווארט, ער רעדט אז ארויף, ער איז געווען דארט ביז ביז נאכט, גאנץ בין השמשות ביז ביינאכט, און נאכדעם ביינאכט איז ער ארויס, מעג ער צוריק אריינגיין אין די boat. מאחר שקנה בה שביתה מערב שבת, איז מיד אחר כך יכנס בה בשבת להפליג. דאס הייסט אז איינער האט א קרוז פארט ער אויף שבת נאכמיטאג, ער גייט ארויף פרייטאג, קונה שביתות דארט אין דארף שבת, און ער גייט אראפ, ער גייט אהיים, ער גייט איך ווייס אין האטעל. אזוי גייט ער שלאפן, גייט אפילו שלאפן אפשר, יא. נאך איין שורה, יש העושים קידוש בספינה, ס'דא ספינס זיי מאכן קידוש דארט, און ער גייט מסביר זיין די סברה איז, זיי מאכן קידוש זיי מאכן כאילו noise אז ס'איז שבת, כאילו זיי מאכן אביסל אזא. קבלת שבת, נוידי. יא. ואחר כך חוזר לביתו ולנ ש גייען דארט שלאפן, און דערנאך חוזר לספינה מארגן אזוי ווי דו זאגסט, מארגן צופרי גייט ער ארויף אויפן boat און מ'פליגן. וכן נהג קצת מקומות ואין למחות בידם ואין לקמן, סימן של"ט ו. לאמיר זעהן. אבער די שאלה ווי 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 ער מעג גיין אויב ער וויל אראפגיין פון די boat דארף מען זעהן משנה ברורה. הא? question איז, ס'מוז זיין די זעלבע boat? יא, ווייל לכאורה דאס קונה געווען דארט שביתה יענע boat. אין יענע boat. לכאורה יא. so דו האסט דו האסט דאס זיכער מאכן זאל דיך ארויפלאזן ערב שבת, okay. קיין שבת די boat איז פון ערב שבת. יא, parked. ער קומט אריין אינדערפרי און unload און וואס ווילסט זיך מיטאג נאך אבער קען זיין. so ס'דארף שטימען. ניין ווייל איך האב געהאט א קאמפאני האט אונז געוואלט געבן א קרוז זיי האבן זיי האבן געמאכט א גאנצע party א cruise whatever אנגרייטן די כשר און אלעס פאר די פאר אידישע agents. א פראבלעם איך קען נישט ארויספארן שבת. אה ס'איז געווען אויף שבת? אה. יא שבת מיטאג, ס'האט זיך אנגעהויבן שבת מיטאג ביז מיטוואך. Wow. איז. סאו אויב ס'איז נישט געווען אזא גרויסע boat איז מסתמא. ס'איז א גרויסע boat. א ריזיגע קרוז געווען? יא א cruise line, א גרויסע cruise line. עס איז נישט געפארקט usually א day before? כ'ווייס נישט. but ניין, נישט געהאט די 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 כ'האב נאכנישט געלערנט די די. יא. ס'אינטערעסאנט וואס people that enjoy these cruises, מענטשן מענטשן זענען זייער אריינגעטון אין דעם. Okay. והיכא דמותר, ווי געשטאנען דא אזוי, היכא ווען ס'מעג ווען ער מעג ארויסגיין, פירוש, די מחבר לא קאמר לעיל להתיר אפילו בנהרות הנובעות אפילו אין די פלעצער ווי ס'איז געשמאק צו פארן, למעלה מעשרה ס'איז העכער אייביג צען ס'איז נישט קיין פראבלעם פון תחום, אלא להפליג בערב שבת, אבל בשבת לא, ער האט נישט גערעדט פון שבת, כאן אסור לראי' לפעמים אבל בשבת מותר להפליג בהם, מעג ארויסגיין אסאך מאל אין שבת, לויט דעם קומט אויס א א לויט דעם אז א מענטש זאל רעדן פון דעם יא, ס'דא א enjoyment צו רעדן פון דעם שבת ווי ער גייט גיין vacation, איז אויב אויב מען רעדט פון א וועג ווי וואס מען טאר נישט גיין טאר מען דאך נישט רעדן, איז אויף א boat וויבאלד ס'דא א וועג ווי צו גיין, אפילו גראדע ער גייט אין א וועג וואס איז אסור, איז מותר שוין צו רעדן אויף דעם ווייל ס'דא א וועג פון א היתר. שביתה? ס'איז א אנדערע פראבלעם. דו גייסט אויף פרייטאג, איז קודם שביתה דארטן, די פעקלעך, דיין suitcase, לאזט מען נישט זיין דארטן אליין. איז דארפסט עס צוריק ברענגען שבת נאכמיטאג. אה, אזא פראבלעם אז די פעקלעך איז. יא, גערעכט. שביתה, אין שישב שם, כל בין השמשות עד שתחשך. ער איז געבליבן דארט בי א גאנץ בין השמשות ביז ס'ווערט ביינאכט. והוא שלא יצא, ער איז געשטאנען דא והוא שלא יצא. חוץ אז ער איז מקנה זיין suitcase פאר א גוי, ס'איז דיינס, מקנה פאר די גוי, די גוי ברענגט זיך עס ארויף אויפן דאס און נאך נאך שבת נעמט קענסט עס נעמען אפשר. געווענליך גייט איך קען נישט אזוי גוט די הלכה, אבער עס גייט געווענליך מיין איך די דין איז די כלים גייט נאך די מענטש, ניין? מ'דארף וויסן דעם דין קלאר, איך ווייס נישט, מ'דארף. ניין, אז דו גיבסט אוועק דיין דיין suitcase מיט אלע זאכן פאר א גוי וואס גייט אויך אויף די קרוז, און דו גייסט און דו גייסט ארויף ווי איז די הלכה? איך ווייס נישט די הלכה, מ'רעכנט מ'גייט נישט נאך די מענטש אבער? וואס הייסט נאך די מענטש? אויב די מענטש מעג ארויף גיין דארט, קען ער נישט שלעפן דעמאלטס זיין זאכן אויכעט? מעג מעג ער הוצאה? אה מיינסט די הוצאה פון די פון די האטעל צו די אה that's the thing, אהער. אהער אהער, איך האב נישט געכאפט ווי יו saying, איך מיין ס'האט תחומין, you saying אלס הוצאה, פשוטע הוצאה, אהער, very good. והוא שלא יצא, והוא שלא יצא, דאי לאו הכי אסור להיכנס בה בשבת מפני שנראה כשט על פני המים, וזה אסור כמו שכתוב שין ל"ט, ס'זעט אזוי ווי דו פארסט אויפן וואסער דארט, אזוי ווי ס'שטייט שין ל"ט, דארט רעדט מען פון כמה איסורים דרבנן, און איינע פון די זאכן איז פאר מורות מאכן אזא boat, למאחר שקנה בה, איז געשטאנען דא וויבאלד ער האט געקויפט ווייל ער האט באקומען א שביתה דארט מעג ער דארט בלייבן אום שבת, היינו על ידי זה הוה ליה ספינה כביתו והיינו נראה כשט. כשנכנס בה בשבת, זעט נישט אויס ווי ער שווימט, ווייל זיין פלאץ הייסט די boat, נישטא קיין איסור אריינצוגיין אין דיין הויז אין שבת, אפילו די זי אינו מועיל לכינוס שביתה אלא כשיהיה מותר לכנוס בספינה בשבת. לויט די דעה, וואס דאס איז די רמא'ס דעה, וואס האלט אפילו דו גייסט צוריק ארויס, דאס וועט נאר העלפן אז דו קענסט צוריק אריינגיין אין די boat אין שבת, אבל כשמגיע אחר כך ליבשה אויב דו קומסט נאכדעם צו א יבשה איז אסור לו לזוז מארבע אמותיו. ס'הייסט אז ס'איז אנגעקומען די שיף צו יבשה. יא, אין פאל ווי דו ביסט ארויס, זאגט ער, דו ביסט ארויס, דו ביסט ארויס. ווען מ'איז אנגעקומען, מ'איז אנגעקומען צו א port. יא, אבער פארדעם, ער רעדט א פאל דו ביסט ארויס נאך קידוש, האסט געמאכט קידוש אין די boat let's say, דו גייסט ארויס. גייסט שלאפן אין האטעל, און נאכדעם שבת צופרי גייסטו אריין. זאגט ער, ווען עסט ארויסגיין פון די boat פאר די stop פאר די טור, דאן וועסטו האבן א פראבלעם, עסט נאר מעגן גיין ד' אמות. ניין, רעד דא פון פארדעם, פאר דו פארסט ארויס. גייסט אריין פרייטאג צונאכטס, מאכסט קידוש דארטן, גייסט ארויס, גייסט אין האטעל שלאפן, קומסט צוריק אריין אין די boat שבת אינדערפרי, שבת נאכמיטאג, whenever ס'איז. דעמאלטס טארסטו זיך נישט רירן פון אין די boat מער ווי ניין, אין די boat יא, ווייל אין די boat הייסט אזוי ווי איין פלאץ. אבער ווען דו וועסט ארויסגיין אויף א נייע stop, א נייע stop, ווען ס'מאכט א stop, א new stop, יא, עסטו האבן א פראבלעם נאר וועגן גיין אויף פיר אמות, האבן א פראבלעם. יא, יא. און ער גייט יעצט מסביר זיין, אבער אויב דו ביסט קיינמאל נישט ארויס פון דיין boat, איז דעמאלטס ווען דו קומסט אן, עסטו קענען גיין אלפיים אמה לכל רוח, טון א דין אזוי ווי אז האסט קיינמאל נישט געהאט קיין פלאץ נאכנישט. אז ביסט ארויסגעפארן פאר שבת. אדער לויב דו ביסט געזיצן אויפן boat, דו זעצט דיך אוועק אויף די crew די boat און דו שלאפסט דארט, זיי פארן ארויס אויף אין שבת, יא, עסטו מעגן זיין אויפן boat. אפילו פארט ארויס פאר שבת ווען עס קומט אן ערגעץ אויפן, יא דאס איז זיכער. אויך נישט מער ווי די ד' אמות. אז דו גייסט ארויף מיטוואך אויפן boat, דאס איז מותר לכל הדעות, יא? ס'פארט אויפן ים, פארט אויפן ים, ער קומט אן שבת דינסטאג, let's say דינסטאג זיכער. דינסטאג. קומט אן שבת אינדערפרי קומט ער אן צו א destination, דעמאלטס קענסטו אראפגיין האסטו אלפיים אמות? יא, די נייע, יעצט ווען דו גייסט אראפ האסטו אלפיים אמות, ווייל אויפן וואסער האסטו געהייסן אז דו ביסט אין ערגעץ נישט, כאילו דו ביסט א גאנצע צייט למעלה מצען, you never had a place yet, ממילא your first stop הייסט דיין דארט דיין פלאץ. טאמער ביסטו. alright, דאס האט ער. דאס איז די צווייטע stop. צווייטע stop, דאס האב איך געוואלט יא, דאס איז די זאך. טאמער גייט מען צוריק ארויף. צווייטע stop איז דומה צו די ערשטע מעשה, ביסט אראפ פון ערב שבת, so this guy וואס ער האט געפרעגט רבי שטראלי האט דאס ער אים גענטפערט. ער האט אים געזאגט, די ערשטע stop וועסטו קענען גיין. קען זיין אויב עס האט א עירוב אדער א גאנצע שטאט, אפשר די גאנצע שטאט הייסן איין שטאט, קענסט גיין ווי דו ווילסט מער. דארף מען דן זיין די דינים, הא? יא. וואסער זאגסטו אהער, so דער דארף מען קענען די דינים פון עירוב און whatever די דין דארט, אבער מסתמא ער האט אים די יענע פאל האט ער געקענט גיין גיין דאכט זיך אין די גאנצע שטאט, אבער די צווייטע stop עס איז ערגעץ נישט קענען גיין. שוין, זאגט דער הייליגער ווייטער, ואם הגיע הספינה לעיר מוקפת מחיצות, עיין שם בהגהות, דאס איז טאקע די דין דארט, אויב ס'איז מוקפת מחיצות איז די דין אז קענסט גיין אין די גאנצע שטאט, ווייל ס'הייסט אזוי ווי איין פלאץ, אפילו ס'איז מער ווי פיר אמות. so די צווייטע. צווייטע stop. אויב ס'איז מוקפת חומה, יא. מוקפת חומה, וואס הייסט חומה? אה, אזוי ווי א. וואסער איז מוקפת חומה? ס'מאכט עס easier, איך מיין ס'נישט קיין עכטע. דארף איך, כ'ווייס נישט. ווען שוין וועט אנקומען דארף איך זיידען, never don't know, כ'קען נישט אזוי גוט. אבל, הא? פירעם, ניין? די? פירעם איז י ד ט ו. אה, איז עס וואסער אליין? ס'איז דארט אין טבריה, איך ווייס נישט, whatever עס איז. די וואסער איז א איך ווייס אז ביי ביי ברוקלין איז געווען דאס די גאנצע זאך, ר' משה שרייבט אין זיין תשובות אז אויב ס'איז פון צוויי אדער דריי זייטן ארום גענומען מיט וואסער, וועט ער מסכים זיין אז ס'איז easier און ס'איז גרינגער. מענהעטן איז ארום גענומען פון אלע פיר זייטן. יא אבער ער רעדט פון ברוקלין בעיקר. און דאס דאס די חידוש, ווייל זיי אלע טענה'ן אז אין ברוקלין איז טאקע אזוי. און ער שרייבט, די אלע שרייען ר' משה ר' משה קוק אריין אין די תשובה, אין די תשובה שרייבט ער די ווערטער דארט, דאס קען מען זען. שרייבט ער אויב ס'איז ארומגענומען, פון איין זייט איז דא א gate פון פון sea gate, בקיצור ביי אלע זאכן צוזאמען קומט אויס אז אזוי ווי ס'שטייט אין די תשובה וואלט ער מתיר געווען. זאגן זיי ניין אז שפעטער האט ער געוואוסט פון דעם און אפילו אזוי האט ער נישט צוריקגעצויגן. okay, דארף מען שוין, פארשטייט דאס איז תורה שבכתב תורה שבעל פה, you have to decide which one you want to believe. אבל אם לא יצא מהספינה מעת שקנה שביתה, איז מותר אחר כך לערב במקום שהגיע ליבשה עד אלפיים אמה לכל רוח. אה, דאס פירט ארויס, אויב ביסטו נישט ארויס, וועט עס געטון אזוי ווי די מחבר האלט אז מ'טאר נישט ארויסגיין, איז דעמאלטס ווען עס ארויסגיין די ערשטע stop וועסטו קענען גיין איבעראל אלפיים אמה לכל רוח. הנל כשהיתה הספינה לעולם למעלה מעשרה. פארשטייט זיך מ'רעדט דא א גאנצע צייט אז never אין middle of the ride ביסטו אנגעקומען ווייניגער ווי צען, ווייל אויב יא, איז יענע bump, יענע בארג ווי דו קומסט דארט אן וואס איז ווייניגער ווי צען, עט הייסן אזוי ווי דארט האסטו גערוהט. א שיף איז א ריזיגע שיף, יא? ווייניגער ווי 10, די וואסער יא, ס'איז א גוטע שאלה, די פריערדיגע סעיף איז געשטאנען דאס, די וואסער הייסט 10? ניין, ניין, די bottom פון די וואסער. אונטן. bottom of the ocean, ביז די bottom פון די שיף, אזוי נעמט מען אן לכתחילה, נישט ווי דו זיצט, נאר ווי די bottom פון די שיף. איז אייביג מער ווי 10 טפחים. אייביג, כמעט יא. קליינע boats קומען אסאך מאל ביי דעם, יא. That's what I'm saying, the big boats never, they never come close because they watch out. ביי ספינה גופא, יא, און ביי ספינה גופא, אזוי ווי דו האסט אויך געפרעגט, איז מהלך את כולה, קען מען אייביג גיין די גאנצע צייט, אפילו אין יצא מערב שבת לבית אחר שקנה שביתה, כיוון ששבת באוויר מחיצות מלא יום, הייסט דאס איז גוט, ואם לא קנה שביתה כלל מלא יום, איינקומט צום טוב היי, סעיף ז' במשנה ברורה, כי שם ואני כל פרטי הדינים האלו. שביתה מערב שבת, וואס שטעלט דא שביתה מערב שבת? אז דער רמ"א געזאגט אז אויב האסט געמאכט שביתה ערב שבת קענסטו ארויסגיין פון די boat ערב שבת. ואפילו אם חל יום טוב מערב שבת, שרי לקנות שביתה. קענסט גיין יום טוב. אינצווישן יום טוב און שבת גייסטו דארט אריין, ואין זה הכנה מיום טוב לשבת. אין יום טוב? וואס אין יום טוב? בין השמשות that's in between יום טוב און שבת. זעצט דיך דארט אריין אין די boat, כדי עס קען זיין שבת דארט. מעג מען. אין יום טוב. בין השמשות איז יום טוב און שבת איז. בין השמשות איז in between. איין second in between גייט זיין אביסל אזוי אביסל אזוי maybe. אז אפילו אזוי הייסט נישט קיין הכנה. ואינו מועיל לזה קנין שביתה שקנה מערב יום טוב. יום טוב מעג יא ארויפגיין? אה, זאגט ער. זאגט ער ואינו מועיל לזה קנין שביתה שקנה מערב יום טוב. That means, זעהט אויס דא אז ערב יום טוב האט ער געמאכט א שביתה פאר יום טוב. That means ערב יום טוב האט ער זיך אריין געזעצט אין די boat. אבער יום טוב אליין קען מען נישט. Right. לכאורה די זעלבע זאך, אזוי זעהט מיך אויס, יא. איז האט ער, איז ער געגאנגען ערב יום טוב, יעצט גייט ער יום טוב, יעצט יום טוב פאר די שביתה פון יום טוב העלפט נישט אויף שבת, אויף דעם זאגט ער, אריין גיין מעגסטו גיין, ווייל דו האסט שוין געמאכט שביתה און ס'הייסט נישט קיין הכנה. באופן בעין כמובן ט ט. נאכאמאל, ער דארף נאכאמאל מאכן שביתה יא, דאס איז די חידוש וואס שטייט, דארפסט נאכאמאל מאכן שביתה, ווייל ס'הייסט צוויי קדושות, צוויי מיני קדושות, מילא איינס העלפט נישט אויפן צווייטן. שעושין, וואס שטייט דא שעושין? די חברה גייען. קידוש. יא, ווער שעושין קידוש? זאגט ער גם לדעה זו לענין שביתה שם כל בין השמשות לענין שביתה, אלא שסוברין לכתחילה נאכן לעשות גם כן קידוש לאכול מה, זיי האלטן זאלסט עסן דארט מאכן קידוש, כדי לפרסם הדבר, עס מאכט א bunch noise, שקנה שביתה ולא יבא לחשדו מען וועט נישט קומען חושד זיין. So let's try to לערנען כאטש האלב פון דעם סעיף ד'. הא? No problem. זאגט דער הייליגער מחבר, היוצא בשיירא במדבר, דאס איז א אנדערע מין זאך אבער ענדליך לגבי דעם דין, אז מען האט מורא מיט צוקומען, מיט גיין מיט א שיירא אין שבת, מיט א גאנצע group, אמאל האט מען זייער שטארק מורא געהאט צו גיין מיט מען אליין, אין די וואלד איז מען געגאנגען גאנצע group, איז וואס איז זיין זיי זיין איין חברה און זיי זאגן זיי ווילן פארן ווייטער אין שבת, מעג ער גיין מיט אזא שיירא אדער נישט, איז היוצא בשיירא במדבר והכל יודעים שצריכים לחלל שבת, כי מפני סכנה לא יוכל לעכב במדבר בשבת לבדם. ס'הייסט וואס קען זיין מ'קען דארף קענען טון? רייטן אליינס אויף א בהמה אליין דאס איז אויך א איסור פון א דרבנן, און גיין י"ב מיל, מ'גייט זייער א גרויסע סאך מיל, 12 מיל, דאס קען זיין א שאלה דאורייתא אפשר שוין. ס'קען זיין אפשר אנדערע זאכן אויך, אבער די צוויי זאכן די פשוט'ערע זאכן, הא? וואס גיין מיט מער ווי אלפיים אמה? Right. מער ווי אלפיים אמה קען זיין נאר א דרבנן, י"ב מיל גייט א לאנגע וועג, איז שוין א דאורייתא, ספק דאורייתא. Today's days let's say people that go to hospitals a lot of them דו פארסט פאר פופצן צוואנציג מינוט אויף א highway קענסטו שוין אריינגיין אין די שאלה פון א דאורייתא'דיגע י"ב מיל. ס'איז א שאלה דאורייתא, מ'איז אייביג מחמיר אויף א דאורייתא ווען מ'קען. ס'איז נישט ממש א דאורייתא אבער מ'איז מחמיר אסאך. שוין, איז א מענטש גייט היוצא בשיירא במדבר, הכל יודעים שהם צריכים לחלל שבת, כי מפני הסכנה לא יוכל לעכב במדבר בשבת לבדו, זיי קענען נישט זיין דארט אליין, שלושה ימים קודם שבת אסורין לצאת. ביום ראשון, ביום שני ובשלישי, אין די דריי טעג פון שבת קענסטו נישט, אזוי ווי עס איז געשטאנען ביי די שיף, אז מען גייט נישט לצורך מצוה איז געשטאנען די זעלבע זאך, דריי טעג פאר שבת קענסטו נישט ווייל דו דארפסט דיך שוין זארגן אויף שבת. אבער די ערשטע דריי טעג דארפסטו דיך נאכנישט זארגן, ממילא וואס ס'וועט זיין וועט זיין, ס'וועט צוקומען צו א פלאץ וואו ביסט א סכנה און דארפסט ווייטער פארן וועסטו מעגן גיין. ואם אחר כך יראה לו סכנה ויצטרך לחלל השבת, מפני פיקוח נפש מותר ואין כאן חילול. שוין, one at a time, לאמיר זען די משנה ווי ביז דא. לחלל שבת, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ה, אפילו באיסור דרבנן, אז אפילו אויב ס'וועט זיין לאמיר זאגן נאר איסור דרבנן, זיי ווייסן זיי גייען נישט מער ווי י"ב מיל, גייט נאר זיין די פראבלעם פון פון א פון א בהמה, צו רייטן אויף א בהמה, אפילו אזוי. איז דא א איסור אויב דו גייסט נישט דריי פאר דריי טעג פאר שבת. יום ראשון ושני ושלישי ונתבאר הטעם משום דהם נקראים על שם שבת שעבר, די דריי טעג הייסט שבת שעבר, ממילא דארפסטו דיך נאכנישט זארגן ואין צריך ליזהר עד אשר לא יבא לידי חילול שבת הבא, כנסת הגדולה בשם מהר"י בן לב, דכשיודע בוודאי שיבא לידי חילול שבת, די כנסת הגדולה זאגט אזוי, א פאל ווי דו ווייסט זיכער דו גייסט מחלל זיין שבת, אסור אף בכהאי גוונא, ס'הייסט די ער האלט אז ווען העלפט די ערשטע דריי טעג פון די וואך, דאס איז נאר ווען דו האסט א ספק אויב מען גייט דארפן מחלל שבת זיין, אויב דו ווייסט וודאי מען גייט מחלל שבת זיין טארסט נישט ארויסגיין, כן כתב הרדב"ז ועל פי זה סומכין עכשיו שמסכנין עצמן קצת שלא יחלל שבת, דא מענטשן וואס זיי טוען זאכן וואס מען קען, וואס איז א ספק צו גייסט מחלל שבת זיין, גייען זיי און זיי שטעלן זיך אפ און זיי זענען נישט מחלל שבת, פארוואס? כדי שלא יבא לידי איסור למפרע מה שיצא, מחמיר זיין אויף די רדב"ז, איז דא אויפן זייט רעדט ער אינטערסאנט וואס פאר א מין סכנה מען רעדט דא, ווייל אז איינער פאר זיך איז זיך מחמיר און ער גייט נישט אין א פלאץ און ער איז זיך מחמיר אויף פיקוח נפש איז גארנישט איז מחייב בנפשו שטייט ממילא איז עס נישט זיין שולד. איז נישט קיין איסור, אבער שוין עיין שם, ער רעדט אינטערעסאנטע מעשה, ואם אחר כך יראה, אויב נאכדעם האט זיך געטראפן אז ס'איז געשען א סכנה רוצה לומר, כיוון דממילא נסבב הדבר לבסוף כ"ז, און בעונש של פיקוח נפש אין כאן חילול, וויבאלד צום סוף איז צוגעקומען צו אזא מין פאל, איז נישט דא קיין חילול שבת. איז דא אין די זייט האט ער אינטערעסאנט פון ר' ניסן קרליץ ברענגט ער אזוי, וואס וועט זיין א מענטש איז ארויס דריי טעג פאר שבת, יעצט אינמיטן די דריי טעג איז האט מען זיך אפ איז מען אדורך געגאנגען א שטאט, האט ער א חיוב יעצט זיך אפצושטעלן און פון יעצט און ווייטער הייסט ווייטער א נייע נסיעה און ער טאר נישט, אדער ניין עס הייסט ווייטער איין גאנצע זאך. אונז האבן געהאט אזוי, אונז האבן געהאט געזאגט בעצם נעכטן אז אונז האבן גערעדט מיט איינער וואס גייט קרוז, א איד האט געראדט א תלמיד חכם, he likes this, דאס איז זיין זיין vacation זייט. האט ער געזאגט אזוי, אינטערסאנט איז אז די ערשטע פאר טעג, אסאך פון די cruises גייען, they go next to the shore, because they keep on making stops. לעבן די shore איז די וואסער סאך easier און סאך calmer. זאגט ער אסאך, גאר אסאך מענטשן, they get seasick און די boat turns around, און יעצט גייט מען אהיים. איז אהיים גייט ער פאר פיר פינף טעג אסאך מאל, אויף און ער גייט ער טיפער אריין אין די וואסער, און אזוי קען ער פארן easier, ער דארף נישט זיך זארגן און עס איז easier צו פארן, ער דארף נישט מאכן חשבונות מיט קיינעם, עס דויערט אסאך ווערן קראנק. האט ער געזאגט אז קען זיין אז אינמיטן וועג גייסטו אנהויבן צו האבן די שאלה אז די turn דארף זיך מאכן, די פאנגט זיך ארומצודרייען זאל נישט זיין אינמיטן שבת, א גרויסע חידוש, איך ווייס נישט אויב מען דארף אזוי מחמיר זיין, אזוי האט ער געהאלטן, אבער דא לגבי דעם איז דא א ספק אין ר' ניסן קרליץ, איז פשוט דכולי עלמא אסור לו להבטיח לשיירא בעת שישתתף עמהם, טארסט נישט זאגן פאר זיי, זאלסטו וויסן איך גיי דיך העלפן אלעס וואס מען דארף מחלל שבת זיין דא, שיסיים בעת עשית מלאכה בשבת, אפילו מלאכה דרבנן, אף שעל ידי זה תבטל הנסיעה שלו, שלא יצא לשתף עמהם, אפילו אויב ער וועט זאגן אז ער וויל נישט זיי העלפן טון מלאכות וואס מען מוז טון דא, וועלן זיי זאגן אויב אזוי ווארף מען דיך ארויס פון די שיירה מען דארף דיך נישט, אפילו מדבר מצוה, והרי היא מתנה בהדיא לחלל שבת, טארסט נישט בהדיא אפמאכן אז דו גייסט מחלל שבת זיין. וואס דארף מען דא צו מיר גייען נאך צוויי שורות? וואס דארף מען דא? מ'קען גיין נאך צוויי. אה, והעולה לארץ ישראל, אם נזדמן לו שיירה אפילו מערב שבת, א מענטש וואס גייט ארויף צו ארץ ישראל, דאס איז א מצוה, אפילו בערב שבת קומט דבר מצוה יכול לפרוש קען ער גיין מיט זיי, ס'איז אזוי מיט די זעלבע זאך אזוי ווי געשטאנען ביי א שיף אז ערב שבת קענסטו גיין, אבער שטייט דארט די פוסק מנא לשבות אז מ'דארף אפמאכן מיט זיי אז זיי זאלן זיך זיי זאלן רוען, ואם אחר כך שיבא מדבר יצא לשבות עמו יכול ללכת עמהם חוץ לתחום מפני פיקוח נפש. נאר וואס טוט מען דא? זאגט די הייליגע משנה ברורה והעולה לארץ ישראל, יש אומרים דהיינו דווקא כדי להתיישב בה, זיך צו באזעצן, נאר דעמאלטס איז א מצוה זיך צו גיין אין ארץ ישראל, דאס איז איין שיטה, ויש אומרים אפילו על מנת להחזיר, דהלך בה הילוך ארבעה אמות נמי הוה מצוה און אזוי אין פשט נעמט מען אן אז איינער וואס גייט פיר א וויל גיין פיר אמות לשם מצוה אין ארץ ישראל איז מותר. בפרט לפי מה שהקל הרמב"ם בסוף הסימן בהגהה, וואס דארט גייט עס מאכן א ריזיגע חידוש אז ער גייט ברענגען דאכט זיך רבינו תם, רבינו תם האלט אז אפילו א פאר פרנסה הייסט לדבר מצוה, איז וודאי דגם היא בכל מצוה איינער וואס גייט אויף ארבע אמות הייסט זיכער לויט דעם א מצוה. דא שלחן ערוך הרב, שלחן ערוך זאגט דא אין קיצור אחרון, זאגט ער אז אויב איינער גייט לטייל, נאר לטייל, נאר צו ארום צו טשילן ארום צו קוקן, עט נישט זיין א מצוה. סאו א מענטש גייט דארף ער געדענקן. אז מען גייט ד' אמות להוצאה נישט קיין מצוה נאר אויב. נאר אויב דו טוסט עס יא, דו ווילסט גיין, ניין, דו קענסט דו קענסט אויך גיין לטייל, אבער דארפסט אויך וועלן גיין ארבע אמות לשם ארבע אמות, סאו לגבי ארץ ישראל, most people I think if you tell them to think about it, זיי וועלן אזוי טראכטן אויך, מיינט נישט אז דו מעגסט אויך גיין האבן fun, אבער מען דארף טראכטן פון די חלק המצוה. אזוי ווי אסאך זאכן ביי אידן, אבער די סך הכל די difference איז אביסל אז מען טראכט אביסל, איז שמים וארץ, ופוסק עמהם לשבות, דארף אפמאכן מיט זיי צו זיך אפשטעלן, ווייל ס'איז לעקיבה, אם לא יתרצה בזה לא ילך מוז זאל נישט גיין מיט זיי, כמפואר בביאור הלכה, און דארט שטייט אז קען זיין אז אסאך מאל די דארפסט נאר אפמאכן אפילו אויב ער זאגט דיך קלאר אז ער גייט עס נישט טון, איז געשטאנען פריער אז מען קען. יכול ללכת, ואם יסורו לשקם במדבר שמא יפגע בו חיות רעות ויפגע בו ליסטים, ויגזל ממנו בהמתו, מ'וועט אוועקגנב'ענען אלעס פון אים, יכול ללכת ברגליו ויתקן, או יקחו ממונו לא יוכל להחיות את עצמו במדבר, או שיקחו ממנו מלבושים, מ'וועט אוועקנעמען זיין קליידער און עס זאל זיין קאלט, מ'וועט אוועקנעמען זיין געלט, מיט אלע מיני זאכן זאל צו אנקומען חיות אדער ליסטים, איז כולהו בכלל ספק פיקוח נפש, מותר לילך עמהם, חוץ לתחום. וידין, אפילו חוץ לי"ב מיל נמי שרי עד שיגיע למקום שאין שם שום חשש סכנת נפשות, און דעמאלטס יפרד מהם וישב שם, זאל זיך דארט אפרוען ויש לו משם אלפיים לכל רוח, און דארט האבן, יא, ס'איז א גרויסע קולא. איז דא, דאס איז, דא ברענגט ער דא אויפן זייט זאך גראדע אינטערסאנט. ס'הייסט פארוואס איז נישטא קיין שאלה זאגט ער פון אז זאלסט דארפן אויסטון אלע דיין קליידער זאלסט ווי ווייניגער שלעפן חוץ לתחום. דו זאגסט דו האסט א סכנה okay גיי אן דיין העמד, כ'ווייס נישט וואס. אויף דעם ברענגט ער דא פון רבי שלמה זלמן אין תשובות ברענגט רבי שלמה זלמן אז איסור תחומין גייט אויף די מענטש אז אויב די מענטש מעג ארויסגיין איז מען מתיר זיין געלט אויכעט אזוי ברענגט ער דארט ראיות און אזוי ברענגען זיי דא אויך זאגט די מנחת חינוך. המקצה. אה דאס איז נאר זאכן וואס מען דארף, דאס הייסט זאכן וואס ער דארף, זאכן וואס זיין מלבישים אדער זאכן וואס ער מוז האבן אלע זיינע זאכן. געלט וואס האט מען זיך דאס איז צובלאזן מיטן די מדבר און גיין ווייטער גיין אין שטאט גיין אין שטאט וואס. כ'מיין ס'מיינט ס'מיינט א חלק פון זיין געלט אויך מיין איך אזוי. כיוון שמותר לבעל הממון לילך משום פיקוח נפש גם ממונו נגרר אחריו זאגט ער. אפילו זיין געלט יא אזוי שטייט דא. תפילין מיט אלעס. יא that's for sure. דאס איז גרינגער אפילו. אבער אפילו זיין געלט. וואס איז מיט מיט הוצאה? שיסערן. מ'האט אים מתיר געווען צו גיין. אלעס. כאטש געווענליך זענען זיי נישט געווען רשות הרבים, זיי ווען מדבר אדער אזעלכע פלעצער, scary פלעצער, רשות הרבים usually not such scary place. Right, but אפילו ער גייט י"ב מיל דא, אז אפילו א פאל ווי ס'איז מ'האט געזאגט ס'איז י"ב מיל אייביג א שאלה דאורייתא, אפילו אזוי האט מען מתיר געווען, זאגט ער מ'האט טאקע אלעס מתיר געווען, ס'איז גוט גוט to know די הלכה. אגרות משה, ס'איז דא א אגרות משה וואס רעדט וועגן חיילים, סאלדאטן, וואס דארפן גיין חוץ לתחום אלס הצלת נפשות, הא? זאגט ער אויך, יא ער מעג נעמען פארשטייט זיך אלעס וואס דו דארפסט, עסן דאס יענץ דארפסט נישט טראכטן, און ער זאגט אויך, קענסט אפילו נעמען ספרים, און זאלסט עס מפקיר זיין פון ערב שבת, און זאלסט נישט קונה זיין אין דעם אין שבת, נאר לערנען אין דעם, זיכער טראכטן דו ווילסט נישט קונה זיין, אזוי קומט אויס דארט. איז ס'איז נוגע א lot פון מענטשן וואס זענען let's say go to, א מענטש האט א גייט האבן א קינד אין שבת, איז דאס א ענליכע שאלה, ווייל גאר אסאך פון די פלעצער גייט מען י"ב מיל. If you go to Maimonides Hospital for sure, I think so, איך מיין אזוי, but even here די community, depends how you go, אויב מ'גייט געווענליך אויב מ'גייט מיט די streets, there is a way to go with streets, most people don't know the way but ס'דא א וועג, איז אויב מ'קען די וועג דארף מען גיין דארט, אבער most מענטשן קענען נישט, דארף מען זיי גייען מיט די highway, און די highway איז י"ב מיל, איז י"ב מיל. איז דארף מען אויך זאגן בעסער אז מ'זאל זאגן פאר די גוי סיי אריינלייגן זאכן אין די קאר און סיי to take out of the car, because דערנאך איז א פראבלעם ווען דו טוסט עס איינמאל ס'איז שוין אין די האספיטאל דעמאלטס קענסטו שוין טון וואס דו דארפסט, און וואס וואס מעג מען נעמען? מעג נעמען אלעס וואס מ'דארף, דאס הייסט אלעס וואס דארף מיינט נאר זאכן וואס דו דארפסט פאר שבת צו עסן, און אויב דו דארפסט א ספר קענסטו נעמען א ספר, צו נעמען די עמי צו קענען נאכדעם ליינען. דעם טעלעפאן? די טעלעפאן איז א שאלה וואס מענטשן פרעגן אסאך, און די תירוץ איז א טעלעפאן מעג מען נעמען איין טעלעפאן אויב דו מיינסט אז דו דארפסט עס, that means אויב דו האסט א ספק you might need help, and I think today's days most people feel very unsafe if you don't have one telephone, אפשר גייסטו דארפן איינעם רופן, איז ממילא איז עס מותר. ערלעדיג א גרויסע גרויסע שכוח. Close?